Bueno, aquí tenemos encendido otra vez el N13. Ahí podemos ver que ya no está fallando y que no tiene ningún ruido. Cambiamos la PCB, la pusimos nueva, aquí la tengo. Vamos a mostrar dónde está la fisura. Ahí se puede observar la fisura. Y por ahí empieza a chupar aire. Obviamente el carro empieza a sonar feo. Ahí se le quitó el ruido y se puede observar la PCB ahí de una fisura. Motor N13, carrocería F30.